Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lgaṭu s lkawkaw akked ǧelǧlan. Isufar ad d-theggim, ad teḥwiǧem 200 gram la margarine taleqqaqt, ad teḥwiǧem nnefṣ lkas la maïzena, nnefṣ n lkas n sucre glace, ad teḥwiǧem daki yiwen n lkas n lkawkaw yeẓḍen akka azuran cwiṭ, yiwen n lkas ur yettaččar ara n kawkaw yeẓḍen mliḥ, ay uqmeɣ di la pâte. Ma yella d azuran-agi, sufella tuqmeɣ, enrobé. Ǧelǧlan, ad teḥwiǧem yiwen n lkas akka kan tezzum, kullec ad yezzu, ama d kawkaw, ama d ǧelǧlan. Wagi d lḥebb, teǧǧem kan akka. Lkas nniḍen ad tezzum u ad teẓḍem. Wagi tuqmeɣ di la pâte. Yakk d lfarina. Yakk ttuɣ yiwet n tejɣelt à dessert, la vanille, nnefṣ n tejɣelt, nnefṣ upaki la levure chimique. Voilà. Ad ddmeɣ udi. Ad as-rnuɣ sucre glace. Ad as-d-rnuɣ la maïzena. Ad as-d-rnuɣ la vanille. La levure ad tt-ǧǧeɣ, ttuqmeɣ di lfarina. Ad d-rnuɣ kawkaw yakk ǧelǧlan. Tura mi xelḍeɣ yakk wiki, tura ad ddmeɣ lfarina. Aql-i ddmeɣ-d lfarina, uqmeɣ-d deg-s la levure. Tura ad tt-xelḍeɣ akka. Ilaq cwiṭ cwiṭ ad tuqimem lfarina, iwakken ur yettɣar ara. Attan tura jemɛeɣ-d yakk la pâte-nni. Attan amek ara tili, tili d taleqqaqt. Ur ttkettiret ara aṭas lfarina. Voilà. Ad tzuzureḍ cwiṭ lfarina. Mačči aṭas. Tuqmeḍ un boudin. Timeqruḍin ad xedmeɣ. Ad tent-seggmeɣ akka. Aql-i ceɛleɣ la cuisinière ad teḥmu. Ad tent-meqruḍin. Ad tent-serseɣ tura. Ad ččareɣ sniwa. Ad tent-seggmeɣ mliḥ akka. Pour la décoration, ad teddmem lkas-nni n ǧelǧlan, ad tezzum. Akked kawkaw. Ad ten-tessemlilem akka. Si lǧiha nniḍen ad teddmem lkas n shop. Tesmirem deg-s nnefs n confiture d'abricot, nnefs n tament. Ad ten-tessefsim. Voilà. Axaṭer deg-s ay uqmeɣ timeqruḍin-inna. Ad t-id-sseḥmuɣ cwiṭ. Attan tewwa-d ssniwa tamezwarut. Seḥmaɣ-d tament-nni akked confiture. Uqmeɣ nnefs lkas n wa, nnefs n wa. Ad tgem akka, akka tameqruḍt-agi zdaxel. Akka. Ur la ttaṭṭint ara di tiwwit, belxef ad tewwent. Akka, ad tuddu. Ad tt-id-ḍeggren berra. Aha. Ur d-yessufuɣ ara kan aṭas. Voilà. Akka. Tura ad tent-kfuɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan, tura aql-i kfiɣ, zegneɣ-awen-d la première sniwa. Ssarameɣ ad tarḍem parce que bnin mliḥ, yelha. D acu kan ur d-yessufuɣ ara aṭas, d ayaki. Mais yelha, il est présentable. Ad tent-id-tesserseḍ di les caissettes. Yecbeḥ. Ad awen-d-bḍuɣ yiwet, atta. Voilà. Il est très bon. Voilà. Ssarameɣ ad tarḍem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥḥa lfaḍur-nwen.